Yeah, you just introduce me. Okay. Then I sit down, okay? Okay. Just stand right here, stand right here. Baengh orn muonz oc, mienh muoz-doic, longx hnyouv duqv maaih naaiv nyungc qangx. Ih muonz nyei ziangh hoc se mv zeiz mbuo la'guaih buangh zuqc daaih. Jiu-baang mienh gox duqv ndau wuov nyei guaax hnyouv taux jiu-baang, mbuo duqv dingh jienv camv hnyangx aqv. Liuz yaac ndau wuov nyei weic COVID wuonx mbuo daaih duqv camv hnyangx nyei, mbuo mv haih duqv gapv doic daaih koi wuic. Jiu-baang mienh gox dingc gorngv oix maaih fingx jiez daaih nyei wuic camv hnyangx aqv. Liuz nor gorngv gau, ih hnyangx mbuo duqv naaiv Yauh Mengh, Yauh Mengh Sai Li. Yauh Mengh fin-saeng. Diqv dien nor mbuo heuc ninh benx ndau wuov nyei Doctor Yauh Mengh, weic zuqc Tin-Hungh duqv bun qangx ninh hoqc hiuv nyei jauv camv nyei, ninh duqv hoqc, duqv ninh nyei ndau wuov doctor mi'aqv. Liuz aeqv, ninh daaih ninh yaac mv zeiz ninh ganh daaih hnangv, ninh maaih dauh doic ndau wuov nyei fin-saeng Joe, Pastor Joe, Pastor Joe yaac daaih. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo oix zipv ndau wuov nyei Yauh Mengh fin-saeng caux ndau wuov nyei Pastor Joe. All right, I sit down, right? Yeah, you can sit down. A'hneiv duqv zipv mienh muoz-doic maaih a'loz mbuo, ndau wuov janx-nauz mbuo, cengx mbuo, mbuo nyei muoz-doic yiem wuov maengx ndau wuov nyei ziqc gapv-jaaix, yiem wuov maengx ziqc gapv-jaaix Canada. So we have guests coming from Canada. Our brothers and sisters are also here from Canada. I'm looking out, I'm not sure if we have any visitors from other places or other states. Not that I can tell. If I'm missing someone, please let me know. Longx hnyouv duqv zipv mienh muoz-doic lauh deix mv buatc jiu-baang haih duqv gapv doic hnangv nor camv nyei. Hnamv daaih njang hnoi mbuo oix maaih gauh camv naaiv. Mbuo nyei jiu-baang se gorngv daaih duqv nzengc nor, zungv daaih naaiv ei mv gaux zueiz. Jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov mbuo zuqc zorqv ei daaih an ziangh liuz nyei, nqa'haav nqaang yaac an ziex liuz nyei. Nor naaiv se ndau wuov jiu-baang daaux nqaang nyei qangx, mv baac se daaux nqaang mv gaengh buangv bouc fai mv gaengh buangv sou mouc. Longc hnyouv meih mbuo duqv caux jienv kauv hoqc, mbuo oix maaih buo nzunc kauv hoqc. Ih muonz benx mbuo jiez gorn fingx jiex daaih nyei wuic. Aeqv, njang hnoi mbuo aengx ziangh hnoi nyei, njang ndorm Yauh Mengh fin-saeng aengx dorh mbuo hoqc yietc baan yiem lungh ndorm zanc. Liuz aeqv, njiec aanx mbuo aengx maaih ndau wuov nyei gapv doic hoqc yietc baan. Liuz aeqv, leiz-baaix hnoi, njang hnoi hmuangx aengx maaih nzunc, aengx maaih nzunc mbuo ndau wuov nyei gapv doic hoqc. Liuz aeqv, leiz-baaix hnoi mbuo juangc jienv bun ninh zunh doz taux Yesu nyei paan-nangh zipv. Ninh nor mbuo oix duqv ninh njaaux mbuo biei nzunc, ih muonz yietc nzunc, njang hnoi i nzunc, leiz-baaix hnoi yietc nzunc. Longc hnyouv mienh muoz-doic duqv daaih caux jienv, mv dungx ndau wuov la'kuqv oc. Mbuo maaih buo nzunc hoqc oc. Ndau wuov nyei za'gengh mv nangc la'guaih maaih naaiv nyungc qangx. Naaiv za'gengh aqc haic nyei, haih mbenc duqv cuotv daaih nyei gong. Ninh mbuo i dauh yaac benx fin-saeng yiem Fi^li^bin. Ninh mbuo yaac mingh koi, yaac mingh liepc jiu-baang, yaac mingh ceix leiz-baaix dorngh yiem ndau wuov Fi^li^bin deic-bung, ceix duqv i norm leiz-baaix dorngh yiem wuov. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei gapv doic fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei sing-qiex, fungx mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo jiez gorn fingx mbuo nyei hnyouv, fingx mbuo nyei lingh wuonh ih muonz oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih benx yie mbuo maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, nernh haic nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Dongh Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh cuotv seix daaih maaih qangx yie mbuo haih buangh zuqc camv nyungc zoux bun yie mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun yie mbuo nyei sienx fim mau njiec, hei njiec, kouv njiec, hnganx njiec. Mv baac ih muonz yie mbuo dingc daaih oix bun Ziouv Tin-Hungh fingx yie mbuo nyei hnyouv, fingx yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo jiez gorn mbenc hnyouv zipv Ziouv nyei doz yiem Yauh Mengh fin-saeng taan njiec bun yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac zipv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei sing-qiex taux Ziouv nyei nza'hmien benx ndaang nyei qiex, mv zeiz benx congx Ziouv nyei qiex nyungc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex ganh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yiem naaiv nyei mienh laanh laanh mienh haih duqv zipv ih muonz nyei Ging-Sou waac. Dor-ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz-doic fai? Bun mbuo yietc zungv jiez sin oc. Let's all stand up. Ih muonz leiz-baaix hmz benx lengc jeiv haic nyei muonz bun mbuo yietc zungv lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh ndoqc Dorn njiec daic weic mbuo. Naaiv benx yietc lengc jeiv yietc nyungc wuov, bun yie nyei maengc jiex daaih duqv 23 hnyangx doix norm leiz-baaix, yie goiv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh. Maaih norm ziangh hoc naaic yie zueiz jienv wuov lorz congx oix buonv yie ganh oc. Mv baac Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv njoux yie cuotv daaih. I just want to say that today, Good Friday, leiz-baaix hmz yiem Mienh, it's a very good day for all of us, all believers in this world. This is when God loved us so much, sent His only Son, Jesus Christ, as a atonement, as a gap, as a bridge for all of us. Personally, for me, 23 years ago, it was this weekend that I remember, still remember, I sat on this blue sofa, think about shooting myself, killing myself. But through the grace of God, speak to me, talk to me, Holy Spirit, I gave myself to Him. So as we worship tonight, bun mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc, jangx taux Tin-Hungh nyei en lengc jeiv haic oc, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo, mv bun mbuo bungx lorz, mv bun mbuo la'kuqv, bun mbuo nyei hnyouv naaic wuov zanc jienv mbuo bipc Ziouv nyei biauv oc, mbuo oix nduov njang-laangc nyei, a'hneiv nyei, bun mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo nduov juangc jienv norm ziangh hoc mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie bieqc Ziouv nyei biauv longc liuz ceng Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. I will enter his gate. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. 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 I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, Bun mbuo baaux nzunc nor, yie bieqc Ziouv nyei biauv. Yie bieqc Ziouv nyei biauv, longc laengz ceng Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun mbuo njien-youh aqv. Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. I will enter his gate. I will enter his gates with Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv mbuo Tin-Hungh oc. Mbaix mbuo bun mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Jiex mingh nduov mbuo baaux mv deix i diuh nzung benx weic zuqc ih muonz benx jiez gorn nyei fingv jiex nyei wuic oc, bun mbuo nduov nzunc baav naaic mbuo longc ga'nyiec fai ni ganh dauh benx mbuo nyei da'yietv oc. Mv diuh nzung bun mbuo jangx taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, siev mienh, siev baamh gen, siev ziex nyungc mbuo daic oc. Mv zuqc bun longc jienv jiex buonc Ging-Sou zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong benx Ging-Sou benx mbuo ziux njang yiem mbuo nyei zaux-mbiec oc. Hnangv Janx-Meigaa waac gorngv, Thy word is a lamp unto my feet, benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo jangx baaux mv diuh nzung, mbuo baaux Janx, baaux Mienh caux jienv oc. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, when I feel afraid, think I lost my way, still you're there right beside me. And nothing will I fear as long as you are near. Lead me near me to the end. Thy word. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sing again. Thy word. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget. I will not forget your love, your love for me, and yet my heart, my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Ging-Sou. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux-mbiec, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Ging-Sou hnangv norm dangx nyungc oc. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux-mbiec, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Dongh yie haiz gamh nziex nyei ziangh hoc, dongh yie haiz gamh nziex, yie haih yangh dorngx jauv, mv baac meih corc yiem yie ga'hlen. Yie maiv gamh nziex haaix nyungc, da'faanh meih yiem nitv yie, tov yie mingh jienv yie taux setv mueiz. Ging-Sou. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux-mbiec, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux-mbiec, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Yie gengh maiv haih la'kuqv nyungc oc. Yie gengh maiv la'kuqv meih hnamv weic yie mv baac, weic yie nyei hnyouv corc dorngc jienv jauv mingh. Yesu dorh yie jauv, yaac ken yie ninh jienv meih. Yie oix hnamv meih taux setv mueiz. ziux yie zaux bieqc, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Haa^le^lu^yaa. Ging-Sou hnangv norm dang nor ziux mbuo nyei jauv oc. Ndorm muonz benx Ging-Sou, mv zeiz haaix nziaauc doic, mv zeiz ganh dauh fai mbuo nyei Ging-Sou benx mbuo nyei ndorm muonz nyei nduov wuov, heuc mbuo hnangv nor zoux oc. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nyei weic Ging-Sou. Bun mbuo souv jienv nduov wuov, baac mv diuh nduov wuov, yiem Solomon, yiem Zunh Doic Douh Ging-Sou wuov gorngv mbuox mbuo, mbuo loz baac wuov, hnangv gorngv mbuo, Tin-Hungh mbuox Solomon, hnangv gorngv meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, goiv mbuo nyei hnyouv aqv. Nyiemc ganh zoux faix, goiv mbuo nyei hnyouv. Ninh oix haiz mbuo daux gaux nyei waac ih muonz fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo yiem haaix oc, mv gunv mbuo nyei sienx fim yiem haaix norm ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo namx, maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo jorm. Mv baac mbuo oix, ih muonz mbuo mbuox Tin-Hungh, mbuo oix nyiemc ganh zoux faix tov Tin-Hungh oc, zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei jiu-baang, zorc mbuo nyei hmuangv doic nyungc oc. Bun mbuo juangc jienv baaux diuh nzung jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuoqc hnyouv, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muonz haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuoqc hnyouv, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muonz haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo baaux nqa'haav laai diuh bun mbuo jangx jienv ih muonz, mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx dangh ndau wuov fin-saeng njaaux nyei ziex nyungc oc. This last song, I want us to prepare our heart for the Holy Spirit work in our heart, to work in our heart, and for us to prepare our heart for the message tonight, to shake us, to move us, to awaken us, to be closer to God. Let's sing this together. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv aac, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx, meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh, yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic faaux ceng Tin bun Ziouv nyei hnyouv aac. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv mbuo nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie. Meih fungx maengc bun yie. Yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh, yie ziangh weic gorngv waac jaax-juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux bun mbuo baaux nzunc gorngv mbuox Ziouv aac, Ziouv aac, yie oix haiz meih ih hnoi ih muonz nyei waac. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv aac, yie oix haiz meih ih muonz. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx, meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac jaax-juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. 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 Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac jaax-juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Yie ziangh, yie ziangh weic gorngv waac jaax-juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. So yietc duqv, you may be seated. Let's prepare our heart. Mbenc mbuo hnyouv oc, muangx Ziouv nyei Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac, orn mbuo hnyouv oc, fingv mbuo oc. Good evening. I am so excited to be in Seattle. Baengh orn muonz, yie gengh a'hneiv haic duqv daaih taux naaiv Seattle daaih. Wow, I think the time has fly away from us. Ziangh hoc gengh ndo wuov nyei mingh siepv haic, leih mbuo go haic aqv. I think it must be 5 years since I last came to Seattle. Dongh yie duqv daaih nqa'haav naaiv Seattle wuov nziex leih mv duqv 5 hnyangx jiex daaih aqv. So, some of you may not even know me. Mbuo maaih deix nziex mv hiuv duqv yie fai mv buatc jiex yie. I used to be good looking like that. You still are, brother, you still are. Ninh gorngv yie zinh ndaangc nor nzueic nyei hnangv nor, ih zanc nor mv hnangv naaic aqv. One thing that I learned is to how to grow old. Yietc nyungc yie zuotc duqv zoux se hnangv haaix nor gox siepv. I used to run up the stair and jump down. Now I take it step by step. Zinh ndaangc faaux tei nor, yie tiux faaux tiux njiec nyei. Ih zanc nor zuqc manc-manc nyei laamz yietc napv yietc napv nyei hnangv. I want to bring greeting from Mr. Calloway, Fin-Saeng Diex. He is now 103 years old. Wow. Yie tov dorh fin-saeng die nyei waac daaih juix bun mbuo. Fin-saeng die ih zanc duqv 103 hnyangx aqv. And that is amazing. Well, I started as a high school teacher. Yie jiez gorn ndau wuov nyei njaaux sou bun high school nyei horqc saeng. And I was teaching math and science. Yie njaaux ndau wuov nyei waac saauv, math caux ndau wuov nyei science, tov zuiz mienh waac lorqc. In 1975, I immigrated to San Francisco. 1975 wuov hnyangx yie duqv ndau wuov nyei suiv dorngx bieqc San Francisco. I walk in all the big company in San Francisco and tell them, "I need a job. I need a job." Dongh wuov ninh mbuo ndau wuov gong-ziouv hlo nyei dorngx wuov, yie mingh norm-norm gong-ziouv hlo nyei dorngx mbuox ninh mbuo gorngv, "Yie qiemx zuqc gong, yie qiemx zuqc gong." So I found an engineering company hire me as a file clerk, just filing paper. Liuz yie mingh lorz buatc yietc norm ndau wuov domh gong-ziouv, ninh mbuo cingv yie, yie se kungx ndau wuov nyei liuc leiz sou hnangv, liuc leiz ndau wuov zeiv, an sung nyei, maaih sung laamz nyei wuov nyungc wuov. Then my boss asked me, "Andrew, how come your math is so good?" Liuz yie nyei gong-ziouv naaic gaax yie, ndau wuov nyei, "Yauh Mengh aac, meih nyei ndau wuov fun-fienh naaic zoux hnyouv ndongc naaic nyei longx?" I told them, "I teach math in school." Yie mbuox ninh mbuo gorngv, "O, yie benx ndau wuov njaaux ndau wuov nyei leiz nyei fin-saeng aqv." So they say, "You can be a cost engineer." All right. Hnangv naaic meih haih benx ndau wuov yietc nyungc dongh wuov meih hoqc liouc nyei jauv. So I become a cost engineer, and then a big company asked me to join them. Liuz aqv, maaih yietc norm hlo haic nyei gong-ziouv, ninh mbuo heuc ninh mingh caux ninh zoux gong, ninh gorngv heuc cost engineer nor. They were building a Four Seasons hotel. Ndau wuov naaic se funx taux longc nyei jauv, ndau wuov se ei bieqc cuotv nyei jauv. Ninh mbuo nyei kaeqv jauv naaic se benx biei hleix nyei kaeqv jauv. "We'll make you to be the chief accountant." Hnangv naaic nor, yie mbuo oix dorh meih mingh benx dongh wuov fun-fienh wuov dauh domh bieiv. You know, every month, the company in New York send $10 million to me. I mean, not to me, for me to pay the subcontractors. Liuz ninh mbuo yiem New York nyei ndau wuov domh gorn zaangc yietc hlaax nyieqc bun 10 ziux yie tengx liuc leiz fai ndau wuov bun daaih longc yiem naaic norm ndau wuov gong-gorn. So at the busiest time, I become the chairman of Mien Christian Youth Association, MCYA. Naaic ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc liuz, Tin-Hungh yaac duqv longc ninh mingh ndau wuov nyei benx chairman, benx ndau wuov nyei da'yietv zueiz zorng mienh, bun taux mbuo mienh lunx mienh nyei wuic nyei gorn, ninh mbuo heuc MCYA. And a small company hire me as the vice president. Liuz aengx maaih norm ndau wuov gong-gorn nor, cingv yie benx ndau wuov nyei borng domh bieiv wuov dauh. But then the pastor of the American church retired. They say, "Andrew, we will ordain you to be the pastor." Liuz aeqv, ndau wuov nyei Janx-Meigaa nyei jiu-baang norm ziangh hoc ninh mbuo nyei domh fin-saeng dingh hitv kuonx aqv. Liuz nor ninh mbuo gorngv, "O, hnangv naaic nor yie mbuo oix zuqc, Andrew aac, yie mbuo zuqc orn meih daaih benx fin-saeng." So all of a sudden, I become the pastor of the American church. Then I say, "Then I better go to seminary." Liuz aeqv, ninh mbuo orn yie benx jienv fin-saeng ndau wuov zunh doz bun Janx-Meigaa liuz, yie hnamv daaih gorngv, "O, hnangv naaic nor yie oix zuqc bieqc ndau wuov nyei Ging-Sou horqc mingh hoqc." So I finished my master degree in Golden Gate Baptist Seminary. Yie duqv hoqc ziangx yie nyei master yiem Golden Gate ndau wuov nyei seminary nyei horqc dorngh, domh horqc dorngh. And then I told my professor, say, "I want to go for PhD." And he helped me how to get a PhD. Yie mbuox yie nyei fin-saeng gorngv, O, hnangv naaic nor yie aengx oix hoqc bun ninh dorng mingh hoqc taux duqv PhD, se benx ndau wuov nyei doctor nyei degree wuov nyungc. But the Mien people know me for so long. Right now, only Pastor Joe call me Doctor Lai. I say, Can you not call me Doctor Lai? Because the Mien people may not know who you're calling. I'm just an ordinary Andrew to you. Weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox Andrew, mbuo daaih kungx heuc Guenx Andrew, mv baac ninh nyei fingx, janx nyei fingx se Lai. Ndau wuov nor, kungx ndau wuov Pastor Joe, fin-saeng Joe, mv daaih heuc ninh benx Doctor Lai. Ninh gorngv, O, naaiv mv dungx longc yie nyei fingx, longc yie nyei mbuox weic zuqc mienh hiuv nyei mbuox. Now I tell you how I become an author and why I was in still the American Baptist Church. The seminary say that you know the Mien people a lot. We will assign you to teach the Mien people. And you can see that most of them are from Oakland, I think. They graduated from the seminary, the Mien people. Liuz nor, ndau wuov nyei norm horqc dorngh dongh yie hoqc ziangx wuov gorngv, O, meih zoux gong caux mbuo mienh nyei camv nyei, caux mbuo mienh jiu-baang camv nyei. Hnangv nor nor, ndau wuov nyei bun ninh njaaux ceix mbuo mienh nyei, mbuo Iu-Mienh yiem naaic wuov Bay Area deix, dongh zanc mbuo buatc naaiv yietc zungv naaiv mbuo Iu-Mienh. So this is the first batch of Mien people graduated from Golden Gate Baptist Seminary. Dongh mv deix ndau wuov horqc saeng duqv caux jienv ninh mingh, ndau wuov hoqc. So I told them, Hey, let's go to Golden Gate and take a picture. Dongh caux ninh hoqc ziangx liuz wuov deix horqc saeng caux jienv ninh mingh taux haav ndau wuov, mv norm ndau wuov domh jouh mingh aqc fangx. And then I worked for MCYA for a long time. I must have baptized about, like, 40 or 30 young people per year. Dongh norm ziangh hoc ninh zoux gong caux mbuo mienh lunx mienh nyei wuic, liuz ninh yietc hnyangx yietc hnyangx mbuo maaih wuic, hnamv daaih ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, leiz mv duqv 38 dauh mingh lorz, 38 mingh lorz 40 laanh. I'm not sure whether the one on the right, that is Timothy, right? I think that's Your son. I baptized your son. Oh, wow. Jangx mv duqv ndau wuov nyei wuov, Timothy ndau wuov nyei, Steve meih nyei dorn-faix wuov dauh wuov, zungv zieqv mv duqv, mbuo ganh zieqv duqv hnangv. And then Pastor Joe asked me to go to the Philippines to teach the New Testament. Liuz fin-saeng Joe heuc yie mingh Philippines, mingh njaaux taux ndau wuov nyei Siang-Ngaengc Waac. So I prepared the whole lesson from Matthew to Revelation. Liuz yie oix zuqc mbenc njaaux nyei sou-horngh yiem Matv^taai mingh taux Laauc Yaangh. And then the pandemic start, we cannot go to Philippines. Yietv jiez gorn daaih liuz, ndau wuov nyei COVID ziouc ndau wuov nyei laanh dangv jienv, za'naaic maiv haih duqv mingh aqv. So I sent all my note to the publisher. They like it. They say, We are gonna make it into a book called New Testament Survey. Liuz yie fungx yie mbenc daaih nyei sou mingh bun yietc norm gorn, yienx sou nyei gorn wuov, ninh mbuo zaah mangc yie nyei sou, ninh gorngv, O, meih fiev duqv longx haic. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc ndau wuov mbenc daaih benx yietc buonv sou bun meih. So after they print the New Testament Survey, they come to me and say, Andrew, why don't you write the Old Testament also? Ndau wuov nyei, ninh mbuo gorngv survey naaiv se ndau wuov zaah dimv mangc ndau wuov Ging-Sou, mv zeiz ndau wuov nyei muonc-muonc nyei, mv baac cou-cou nor benx qorng zeiv yiem da'yietv buonv mingh taux ndau wuov dorng mingh benx ndau wuov Siang-Ngaengc Waac. Liuz ninh mbuo nyei gorn aengx mbuox ninh gorngv, Hnangv naaic nor, meih aengx ndau wuov nyei fiev benx ndau wuov Loz-Ngaengc Waac caux jienv maah. That Old Testament actually took me 1 year to write that. Loz-Ngaengc Waac se ndaauv haic yaac ndau wuov nyei muonc nyei, yie longc ziangh hoc yietc hnyangx nyei dorngx cingx daaih fiev duqv, zaah duqv ziangx. And then the professor saw that I have a lot of painting. I actually brought some painting here tonight. So if you want to come and have the painting, they say that, Can we make a book about your painting? I said, Go ahead. Liuz ninh mbuo yaac buatc naaiv fin-saeng waac fangx gengh waac duqv nzueic haic, mv longc ndau wuov nyei hmei waac daaih nyei fangx gengh aqc duqv waac haic. Ninh waac duqv fangx nzueic nyei, ninh dorh jienv daaih. So they asked me, Ninh mbuo gorngv, ndau wuov nyei horqc dorngh mbuox ninh gorngv, O, meih waac duqv fangx nzueic haic. Hnangv naaic yie mbuo liemh jienv meih nyei fangx ndau wuov nyei zoux daaih maaic duqv nyei fai? Ninh gorngv duqv nyei lorqc. They asked me, Can you write other books? I say, I have been preaching for 30 years. I have a lot of sermon outline. So I choose 52. I send it to them. They like it. This book is gonna come out in spring. Liuz ninh mbuo yienx sou nyei gorn gorngv, O, meih fiev nyei sou gengh maaih eix leiz haic, hungh hec bieqc hnyouv. Hnangv naaic meih aengx fiev ganh nyungc sou duqv nyei fai? Ninh gorngv, Yie zunh doz 30 lengh hnyangx aqv. Liuz ninh zorqv ninh nyei zunh doz nyei qorng, yietc zungv naaic 52 norm zunh doz qorng bun mv norm ndau wuov yienx sou nyei gorn zaangc. Liuz mbuo mangc liuz gorngv, O, yangh haic. Hnangv naaic nor yie mbuo zuqc tengx meih yienx cuotv aqv. Then I wrote another book, the last one, How to Be a Good Leader by Looking at the Bald Eagle. Liuz nqa'haav laai wuov buonv sou yie fiev dongh mbuo mangc buatc dongh wuov maaih jienv domh jaangv naaiv, se gorngv taux lingh wuonh nyei bieiv zeiv. Hnangv haaix nor benx lingh wuonh nyei bieiv zeiv yiem wuov domh jaangv dongh ninh mbuo heuc bald eagle nyungc domh jaangv nyei juoqc setv fai eix leiz fiem-fingx dorh daaih benx nyungc zeiv. Do you know the bald eagle can fly 2,000 feet and still able to see a little rabbit on the ground? Dongh ih zanc nyungc domh jaangv naaiv ninh mbuo ndaix faaux gu'nguaaic lungh hlang 200 mai, 200 ndau wuov zaux hlang, mv baac ndau wuov nyei yietc norm nauz, yietc dauh nauz faix nyei fai ndau wuov toux faix nyei yiem ga'ndiev ndau, mv baac ninh mbuo haih mangc duqv buatc. So, to be a good leader, you need to be visionary. You need to see things before it happen. Benx lingh wuonh nyei bieiv zeiv oix zuqc benx zingh laic nyei mienh, haih mangc duqv go, mangc duqv buatc ndaangc sic gen nyei jauv benx cuotv. Do you know that female and male bald eagle, they mate for life, and they take care of the family? Both of them work hard to take care of the baby eagle. Maaih camv nyungc nyei ndau wuov norqc ndaix yiem lungh, mv baac mv hnangv nyungc domh jaangv. Nyungc domh jaangv naaiv, domh jaangv gouv caux nyeiz, ninh mbuo yietv ndau wuov nyei caux liuz doic, duqv ndau wuov nyei dorn daaih nor, fai duqv jaux daaih nor, ninh mbuo dingc hnyouv benx ndau wuov nyei yietc doix goux ninh mbuo nyei fu'jueiv yietc liuz. So, if you call yourself a good leader in the church, you need to take care of your family. Se gorngv meih heuc meih ganh fai meih funx meih ganh benx lingh wuonh nyei bieiv yiem jiu-baang nor, meih oix zuqc liuc leiz meih nyei hmuangv doic. So I think that book is, I think it's my best book. So it's going to come out this spring. So watch out. It's going to be available in Amazon.com and BarnesandNoble.com. Liuz aeqv, taux hnamv daaih mv lauh aqv, ndau wuov hlaax baav nyeic nyei dorngx, mv deix yie buonv sou oix cuotv. Cuotv daaih liuz gorngv mbuo haaix dauh eix duqv doqc nor, mingh ndau wuov Amazon fai ndau wuov nyei Barnes and Noble maaic sou nyei dorngx. And when I become the American pastor in the church, one of the most exciting thing is that we invited the astronaut, Jim Irwin, to come and visit us. Dongh yie benx jienv fin-saeng ndau wuov bun Janx-Meigaa nyei jiu-baang wuov, yie mbuo zoux yietc nyungc, yie mbuo cingv yietc dauh mingh taux wuov hlaax, zeiz nyei, mingh taux ndau wuov nyei hlaax, mv zeiz hlaax, ndau wuov nyei. He was walking on the moon in 1971. Mingh taux hlaax, mingh mangc liuz hlaax aengx daaux nqaang daaih nyei yietc dauh guai nyei fin-saeng. He told us that he was standing on the moon and he saw the earth rising, not moonrise, but the earth rising. I said, Wow. Ninh gorngv nyei waac, ninh mingh taux wuov hlaax, duqv souv jienv caaiv jienv yiem hlaax, mv zeiz hlaax ndau wuov nyei buatc ndau wuov hlaax dongz fai hlaax ndau wuov nyei mbiouh faaux, mv baac buatc lungh ndiev, dongh mbuo baamh mienh yiem norm lungh ndiev naaiv, ninh ndau wuov nyei mbiouh faaux. And then he told me, Andrew, if you know the Lord, you will go further than the moon. Ninh gorngv mbuox yie, ndau wuov nyei Andrew aac, se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nor, meih oix mingh gauh go jiex hlaax. So those are the exciting things. So I become very interested in painting eagle and landing on the moon. I went down to Texas, sell some painting, and a lot of people liked that painting, and it sold like $1,000. Ninh wuov nyei, liuz yie ziouc jiez gorn duqv buatc norm fangx zeiv daaih liuz, yie jiez gorn ndo wuov waac fangx aqv, waac ndo wuov nyei domh jaangv ndaix yiem gu'nguaaic ndo wuov hlaax, liuz aengx maaih jienv geh lo haaix. Yie mingh ndo wuov gorngv waac yiem Texas, maaih janx camv haic oix longc ndo wuov mv kuaaiv fangx, maaih deix yietc kuaaiv fangx ndo wuov bun taux 1000 doic. What happened is we put a paper there, say, "This picture worth $500." Liuz ninh mbuo gorngv deix waac gorngv ih zanc mv kuaaiv fangx naaiv ninh nyei jaax-zinh nor, zien-zien nor 500 ndorn nyei dorngx. If you want it, you can put 525. Se gorngv meih oix nor, meih ndo wuov nyei fiev, meih bun 525. Another person put 550. Liuz ganh dauh gorngv, Ov, hnangv naaic yie yaac oix longc, ninh aengx jaa gauh hlang diqv dien. It go up to 975. Liuz zoux gau jaa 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 jienv mingh taux 975 ndorn. And then one people come and tell me that, "Andrew, I really love that painting." Liuz maaih yietc dauh mienh daaih buangh yie, ninh gorngv, Andrew aac, yie gengh oix haic mv kuaaiv fangx. I told him, "All it takes is $25." Ninh gorngv, zien-zien mv kuaaiv fangx naaiv ninh longc nyei jaax-zinh guai gong zinh la'haaix naaic 25 ndorn nyei. So that painting sell $1,000. Now, all the money went to help the seminary in Malaysia. Liuz, I don't get the money. Dongh mv deix nyaanh naaiv zoux setv mueiz daaih maaic mv kuaaiv fangx duqv 1000 ndorn, mv baac mv zeiz ninh, mv zeiz fin-saeng dapv houh mbuoqc, dorh mingh ndo wuov nyei ceix leiz-baaix dorngh yiem Malaysia. So that's why the book about my painting is Painting for His Glory. I don't sell painting to make money. I sell painting to help mission work and to help seminary. Ndo wuov nyei maaih waac fiev jienv gorngv, ndo wuov nyei, yie zoux mv deix gong naaiv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh waac nyei fangx mv gunv ndongc haaix nzueic, mienh bun jaax-zinh ndongc haaix camv, mv zeiz ninh ganh longc. Dorh mingh ndo wuov jangv lingh wuonh nyei gong, jangv kuv fienx nyei gong hnangv. Now let's focus on the revival. Hnangv nzunc mbuo daaih mangc taux ih muonz gorngv taux ndo wuov fingv jiex daaih nyei jauv. Do you know the churches in Oakland, in Richmond, they look at the church in Seattle as the leader of the Mien church? Mbuo hiuv nyei fai, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nyei domh jiu-baang hlo nyei jiu-baang hnangv Richmond fai Oakland fai ninh mbuo benx jiu-baang gauh hlo aqv. Ninh mbuo mangc naaiv Seattle jiu-baang benx lingh wuonh nyei bieiv zeiv, dongh wuov ninh mbuo zuotc nyei nyungc zeiv. And if we want to have the church revival, we come to learn from Seattle. Ninh mbuo gorngv se gorngv oix hoqc taux bieiv zeiv nyei jauv nor, oix zuqc mingh Seattle, mingh hoqc yiem naaic. So therefore, a revival is actually for everyone. Everyone need to have a revival sometime. Hnangv naaic fingv jiex daaih nyei jauv se bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc lauh lauh maaih fingv jiex daaih. So, in this series, I'm going to talk about something that's standing in the gap. There are two persons that God bless the people because of this one people. I think God is going to bless this church because your leader want to have a revival. Yie hnamv daaih Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec norm jiu-baang, weic zuqc meih mbuo nyei jiu-baang nyei bieiv zeiv ngorc oix maaih fingv jiex daaih nyei wuic. Hnangv naaic jiez gorn daauh muonz yie oix dorh mbuo mingh mangc taux i dauh mienh nyei maengc, dongh wuov souv jienv yiem yietc norm zuonx. So, tonight we learn about, if you look at that, Exodus chapter 33, verse 11, Moses actually speak to God face to face. Se gorngv mbuo mangc taux ndo wuov nyei cuotv ndo wuov nyei I^yipv, mbuo duqv buatc taux yietc norm fangx zeiv dongh wuov Mose duqv maaih qangx mingh souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hmien doix hmien nyei ziangh hoc. Now, later on, you look at Exodus chapter 33, verse 22. Moses cannot look at God face to face. Liuz wuov jiex mingh mbuo aengx buatc Cuotv I^yipv 33 zaang, mbuo aengx buatc ndau wuov yiem 22 yiemc mbuo hiuv duqv gorngv, zien-zien naaic ndau wuov Mose maiv haih mangc Tin-Hungh nyei hmien, maiv haih hmien doic hmien caux Tin-Hungh duqv. In Exodus chapter 33, verse 22, God said that no one can look at the face of God and live. You cannot. If you look at the face of God, you will die. Yiem Cuotv I^yipv 33 zaang 22 yiemc duqv mbuox taux mbuo gorngv, maiv haaix dauh baamh mienh hmien doix hmien mangc Tin-Hungh duqv. Haaix dauh mangc liuz Tin-Hungh fai buatc liuz Tin-Hungh nor, wuov dauh ndongc haaix zungv daic, maiv maengc ziangh aqv. But Moses has a great desire to look at the face of God. Mv baac Mose ninh gengh oix buatc haic Tin-Hungh nyei hmien. So God say, why don't I put you in the cleft, in the gap of the mountain, of the cliff? Then I pass by you, and I use my hand to block you, and then I will remove my hand. Then you will see my back. Weic Tin-Hungh maiv oix mietc Mose, mv gunv ninh ndongc naaic ngorc oix buatc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh gorngv, meih za'gengh ndongc naaic oix buatc yie nor, yie oix zuqc liouh meih nyei maengc. Yie hnangv nor liouh meih nyei maengc. Tin-Hungh zorqv Tin-Hungh nyei buoz buang jienv Mose nyei hmien, mv bun Mose haih buatc Tin-Hungh nyei hmien. Liuz zuov Tin-Hungh jiex liuz naaic norm mbaengx-kamx, ninh zorqv Mose an jienv yietc norm ndo wuov nyei mbaengx-jai, dongh maaih zuonx nyei dorngx wuov. Tin-Hungh yiem naaic jiex. Yietv jiex liuz aeqv, Tin-Hungh siou ninh nyei buoz liuz wuov, bun Mose buatc diqv dien Tin-Hungh nyei nqa'haav nqaang hnangv, siou ninh nyei maengc mv zuqc daic. And the second person that stand in the gap is King Hezekiah. Jiex daaih da'nyeic dauh dongh wuov yiem mbu'ndongx nyei zuonx, daauh dauh se Mose, da'nyeic dauh yiem wuov zuonx se ndo wuov nyei He^se^ken. You see, his father, King Ahaz, was one of the worst king in Israel. Ninh nyei ndo wuov die, Aa^hapc Hungh Diex, benx yietc dauh waaic haic, orqv haic nyei hungh diex yiem I^saa^laa^en. God was want to destroy the people, but when King Hezekiah become the king, he make a big revival of the church. Tin-Hungh zungv ndo wuov qiex jiez gau zungv oix mietc nzengc deix mienh aqv. Mv baac ndo wuov zuov ndo wuov nyei He^se^ken benx hungh diex daaih liuz aeqv, ninh jiez gorn ndo wuov nyei zoux longx nyei jauv bun Tin-Hungh a'hneiv liuz aeqv, Tin-Hungh siou liouh ninh mbuo. So, one of the famous historians say that the destiny of a society shaped by a great man and great woman who act boldly in the key time. Because of one man or one woman that they want to be close to God, like what we happen here in Seattle, God is going to bless this church. Maaih yietc dauh guai haic nyei fin-saeng, Thomas, ndo wuov mbuo buatc ninh nyei fangx naaic. Ninh benx ndo wuov nyei Scottish wuov fingx Janx dongh hiuv duqv douc zong fai gouv douc nyei jauv longx. Ninh gorngv, mbuo baamh gen nyei wuov ndaangc nyei jauv longx fai ciouv se duqv benx cuotv yiem yietc dauh longx nyei m'jangc fai yietc dauh longx nyei m'sieqv dorn, dongh maaih bungx laangc nyei hnyouv, maaih domh daamv yiem dongh wuov longc jienv nyei qangx. So because of your desire to have a revival, to be closer to God, I think God, because of some of your leader, is going to bless this church greatly. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec norm jiu-baang weic zuqc meih mbuo jiu-baang nyei bieiv zeiv ngorc oix souv jienv yiem mbu'ndongx bun ndo wuov nyei Tin-Hungh haih duqv zoux gong yiem norm jiu-baang. So a revival happens when God's people clean up all the junk in their life. Hnangv naaic, fingx jiez daaih nyei jauv-louc benx cuotv yiem dongh Tin-Hungh nyei mienh fioux nzengc la'fapv yiem ninh mbuo nyei maengc. Now, of course, I'm not talking about the junk that we buy in a garage. Yie mv zeiz gorngv taux la'fapv dongh wuov mbuo la'guaih mingh ndo wuov nyei, dongh wuov mv lamh longc mbuo dingh mingh forqv dorngx nyei ga'naaiv wuov, yie mv gorngv taux naaic. When I first came to America, I found out nobody parked the car in the garage. Yie daaih taux America deic-bung liuz, yie jiez gorn ndo hoc hiuv taux gorngv mbuo maaih ziangx garage dingh cie mv baac mienh mv dingh cie wuov. Why don't you park in your car in the garage? Oh, because my piano was there, and I have a lot of stuff in the garage. Liuz yie naaic gaax ninh mbuo, zoux haaix nyungc meih maaih dorngx bun cie dingh, zoux haaix nyungc yaac mv dingh cie naaic gu'nyuoz? O, ninh mbuo dau gorngv, mv maaih dorngx dingh lorqc, yie nyei piano yaac yiem wuov, yie aengx maaih ga'naaiv camv nyei yiem wuov, mv maaih dorngx dingh cie. And the junks you don't use anymore, but you don't want to throw them away. So therefore, it's full, your garage is full of junk. Hnangv naaic ndo wuov nyei, mbuo siou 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 dongh wuov ga'naaiv buangv nzengc mbuo nyei garage, mv baac mbuo mv qiemx zuqc longc wuov, aengx mbuo mingh siou m'deix ga'naaiv, m'deix ga'naaiv naaic aqv benx dongh wuov ninh mbuo heuc la'fapv nyei ga'naaiv wuov. You know what is junk in your heart? Anything in your heart that is take away from God, that is junk. Mv nzunc gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo siou yiem mbuo nyei hnyouv nyei, se gorngv mbuo siou yiem mbuo nyei hnyouv nyei doix-dekc caux Tin-Hungh nor, naaic yaac benx la'fapv aqv. So, I used to teach a Sunday school class, and people buy a lot of junk. I mean, a lot of things that, you know, you buy, you use it for a little while, then you throw away. Those are junk. Liuz yie yaac njaaux ndo wuov Ging-Sou bun ndo wuov leiz-baaix hnoi nyei Ging-Sou horc, yie yaac duqv mbuox ninh mbuo taux gorngv maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo maaiz daaih, mbuo siou daaih, mbuo longc mv zuqc wuov, maiv dorngx longc wuov, m'deix naaic benx la'fapv aqv. I ask people, why do you buy? Oh, because they say that buy now, you save 50%. Yie naaic gaax meih, naaiv meih zungv qiemx zuqc meih youc qaqv maaiz deix ga'naaiv zoux haaix nyungc? O, ninh mbuo gorngv, Janx ganh gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv ih zanc meih maaiz nor, meih zanv duqv 50 gouv nyei nyaah. I think that's a good deal. Buy now, you save 50%. But do you know, if you don't buy now, you save 100%. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Janx yuoqc mbuo gorngv, se gorngv ih zanc meih maaiz deix ga'naaiv nor, meih zanv duqv 50% fai 50 gouv. Mv baac yie mbuox meih oc, se gorngv meih mv longc nor, meih zanv duqv 100 gouv meih nyei nyaanh. So, of course, I'm not talking about the junk in the garage. I'm talking about your heart. You want a revival, but is your heart with God? Zeiz nyei, gorngv taux benx waac-beiv hnangv, mv baac zien-zien yie gorngv taux nor, la'fapv yiem meih nyei hnyouv wuov. Meih maaih haaix nyungc la'fapv yiem meih nyei hnyouv? Actually, many years later, I was walked into a department store. A lady walked out without buying anything. I say, Debbie, why don't you buy anything? Then she say, wow, if you don't buy now, you save 100%. I said, wow, so many years ago, she still remember that. Ninh zuotc naaiv yietc ndo wuov, se gorngv meih mv maaiz ih zanc nor, meih zanv duqv 100 gouv nyei nyaanh naaiv. Maaih hnoi maaih dauh m'sieqv dorn ninh mbuo heuc Debbie, ninh bieqc yietc norm poux, bieqc mingh saa saa mangc mangc liuz, ninh mv maaiz yietc nyungc hnyouv ga'naaiv ninh cuotv. Yie buangh ninh, yie naaic gaax ninh, zoux haaix nyungc meih bieqc gau norm poux meih yaac mv maaiz ga'naaiv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau gorngv, yie mv maaiz weic yie zanv duqv 100 gouv yie nyei nyaanh. So if you have your Bible, can you jot down Psalm 66, verse 18? Se gorngv maaih Ging-Sou nor, mbuo mangc ndo wuov Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc. If you cherish things in your heart, if you cherish sin in your heart, the Lord will not listen to your prayer. Maaih leiz taux gorngv, se gorngv meih siou zuiz yiem meih nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv dau meih nyei daux gaux waac. So Hezekiah started a revival starting from himself also. He^se^ken ninh jiez gorn fingv jiez daaih nyei maengc yiem ninh ganh aqv. So how do we start a revival for the church? You start a revival yourself. Mbuo hnangv haaix nor oix maaih fingv jiez daaih nyei wuic yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai bun jiu-baang? Oix zuqc jiez gorn yiem gorqv-zeic nyei maengc. The second reason the revival can happen is when the church recenter themselves to the scripture. Da'nyeic nyungc se fingv jiez daaih nyei jauv-louc benx cuotv yiem dongh jiu-baang aengx daaux nqaang daaih yiem horpc Ging-Sou. And in the American church, we have, I think I sent Steve a Bible reading schedule. Ndo wuov nyei, yie duqv fungx bun fu zanc ndo wuov mbuo doqc Ging-Sou, dorng hnyangx nyei Ging-Sou wuov ei jienv naaic ninh nyei bouc nor, mbuo doqc jienv mingh nor, yiem hnyangx dorng nyei Ging-Sou ziangx mi'aqv. In the American church, we have been following that Bible reading schedule for 15 years. Yiem Janx-Meigaa nyei jiu-baang dongh yie dorh wuov, yie mbuo ei jienv naaic zoux ndo wuov nyei hnyangx dorng liuz doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou zoux duqv 15 hnyangx mi'aqv. So if you follow the reading schedule, one year you will read through the whole Bible. Se gorngv meih ei jienv naaiv bouc nor, meih ndo wuov mv dungx pioux yaac mv dungx kaatv nor, ndo wuov nyei hnyangx dorng aeqv, meih doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh. Now that is exciting, but I want to be honest to you, nobody can follow that. Naaic za'gengh longx haic, mv baac yie oix mbuox meih gorngv, mv zeiz dauh dauh mienh haih gan duqv ei jienv naaic zoux. So, the good way to follow the Bible reading schedule, don't go back. Yesterday I was busy, I skipped one day. Now I have to read 2 days. Now I'm busy for 3 days. Now I have to read 4 days. In the end, you just give up. So, the best way to reading the Bible schedule is just to read that day. Hnangv nor yie oix mbuox mbuo, yietc nyungc tengx mbuo maaih hnyouv qaqv se, se gorngv mbuo haaix hnoi mbuo la'kuqv mv duqv doqc fai doqc mv hingh fai mv duqv qangx doqc, mbuo pioux yietc hnoi fai pioux i hnoi liuz aeqv, meih gorngv, Ov, naaiv yie zungv pioux camv hnoi aqv, yie oix zuqc aengx liemh a'hnoi nyei hnoi nyei. Hnangv naaic nor maaih liuz i buo hnoi zoux camv daaih nor, mbuo za'naaic haiz mv maaih noic aqv, mv oix doqc aqv, faeqv guangc mi'aqv. Mv baac fin-saeng gorngv, mv gunv meih piatv, mv baac meih daaih ndo wuov nyei piatv liuz mv dungx daaih nqaang mingh aqv, aengx mangc jienv ih hnoi nyei bouc ei naaic doqc jienv mingh hnangv. So five of us, we choose. We look at the reading schedule, choose that day, we're going to read that day, and we will meet every Wednesday morning to at Starbucks. And we have a cup of coffee, and then we'll share what do you get when you read that passage of the Bible. Hnangv naaic yie mbuo maaih biei biaa dauh fin-saeng, yie mbuo gapv doic yietc norm leiz-baaix, yie mbuo gapv doic yietc nzunc. Naaiv leiz-baaix faam wuov ndorm yie mbuo gapv doic hopv ndo wuov zaah im. Hopv zaah im nyei ziangh hoc nor, yie mbuo laanh naaic laanh, ih hnoi nyei Ging-Sou ei wuov bouc mbuo doqc daaih wuov, meih zipv duqv haaix nyungc, maaih haaix nyungc siang nyei eix leiz bun meih? That's that. We have been doing that for 15 years. Yie mbuo hnangv naaic nor ei jienv naaic zoux buangv 15 hnyangx. Does that mean I have read the Bible 15 times? Naaic maaih leiz taux gorngv yie duqv doqc dorng Ging-Sou 15 nzunc fai? No, maybe 10 times. Mv duqv 15 nzunc mv baac, or maybe just one time. Fai maaih dauh baav nziex yietc nzunc hnangv. So then your whole life is centered on the scripture, on the Bible, in the Word of God itself. Naaiv benx yietc nyungc za'eix bun mbuo dorh mbuo nyei hnyouv da'nqaang daaih yiem doix-dangc caux Ging-Sou. And number three, revival happen when Christians center themselves in the gospel. Da'faam norm za'eix fingx jiez daaih nyei jauv-louc benx cuotv yiem dongh Giduc mienh aengx daaux nqaang daaih yiem doix kuv fienx. See, in the Old Testament, they remember how God asked them to slaughter a lamb and put the blood on the door frame. Jangx duqv nyei fai yiem Loz-Ging Sou, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo yietc norm siex maengc nyei ziangh hoc, oix zuqc ndo wuov daix saeng-kuv daaih zorqv saeng-kuv nyei nziaamv ndo wuov nzaatv jienv gaeng-zoux. But we don't do that anymore. We center our life on the life of Jesus Christ, on the New Testament. Yiem Loz-Ging Sou ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv siex maengc cuotv. Mv baac yiem naaiv Siang-Ging Sou mbuo mv zuqc hnangv nor zoux aqv. Mbuo bangc Yesu nyei bu nziaamv. Because by reading the New Testament, we understand what Jesus Christ have done for us. Doqc Siang-Ngaengc Waac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu duqv hnangv haaix nor zoux weic mbuo mi'aqv. And He is the one who saved us to cause us to have salvation from God. Ninh duqv njoux mbuo yaac bun njoux en mbuo yiem Tin-Hungh. So I want you to look at the scripture of 2 Peter chapter 1, verse 5 to 7. Hnangv naaic, yie oix mbuo caux jienv yie mangc Da'nyeic Bide Da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'cietv oc, ndau wuov duqv fin-saeng duqv ziux jienv wuov jiex. You see how amazing the New Testament teaching us how to be a good Christian. Yiem Siang Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix nor benx longx caux horpc nyei Giduc mienh. He said, if you are a good person, you are a good person, very good. But add to the goodness, knowledge. Ninh gorngv ndau wuov nyei se gorngv meih longx nyei benx yietc dauh kuv mienh nor, longx haic aqv. Mv baac meih aengx jaa jienv cong-mengh nor, aengx duqv gauh longx faaux. So, good person is not enough, but you need to know the scripture, the knowledge. Meih benx yietc dauh kuv mienh yaac mv gaux, meih oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei zien leiz. Reading the Bible is good. You have knowledge, but you still need self-control. Meih ndau wuov nyei doqc Ging-Sou, meih duqv zipv cong-mengh aqv, longx haic aqv, mv baac meih oix zuqc haih hoqc gunv duqv ganh. You have self-control is good, but you need perseverance. In other words, your life need to be consistent with following Jesus Christ. Meih haih ndau wuov nyei, ndau wuov gunv duqv ganh longx haic aqv, mv baac mv gaux, meih zuqc aengx maaih noic ndau wuov borqv jienv mingh, borqv jienv gan jienv Yesu mingh. And then add to perseverance, godliness. Liuz wuov meih maaih noic ndau wuov nyei diev jienv, borqv jienv mingh liuz, yaac oix zuqc maaih cing-nzengc. Add to godliness, mutual affection. Liuz aeqv, ndau wuov nyei setv mueiz daaih oix zuqc jaa maaih hnamv bun zuangx mienh. And adds to mutual affection means we love everyone in the church, and add to that is the love of Jesus Christ. Dongh daaih mv yiemc Ging-Sou mbuo doqc naaiv, ndau wuov nyei mbuo zoux duqv m'deix liuz nor, mbuo oix zuqc aengx jaa hnamv mouz laanh mienh yiem jiu-baang nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo benx hnangv haaix nor, mbuo nyei buonc se ei Ging-Sou njaaux mbuo jaa hnamv ninh mbuo hnangv Yesu hnamv mbuo. I believe if everyone would do that, we will have a big revival of the church. Aamen. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo jiu-baang mienh meih haih nyunc zieqv hnamv yie, yie yaac haih hnamv meih hnangv Yesu hnamv mbuo nor, fiev daaih nyei wuic benx cuotv hungh hec nyei bun mbuo. How can we have mutual affection when we don't forgive each other? Mbuo hnangv haaix nor haih laanh hnamv laanh se gorngv meih maiv guangc zuiz bun yie, yie maiv guangc zoux So, as the church member and the church leader, we need to have mutual affection. We need to love each other. We need to forgive each other. Jiu-baang mienh, bieiv zeiv mienh, mbuo oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Laanh hnamv laanh nyei hnyouv haih benx cuotv se mbuo maaih laanh guangc zuiz bun laanh. You know, the biggest revival happened in Korea. Yie oix mbuox mbuo taux gorngv yiem lungh ndiev maaih longx haic ndau wuov nyei gengh benx siang haic, benx ndau wuov jienv haic, jaaix haic nyei. Yie lorz duqv buatc waac gorngv taux ndau wuov fingx jiex daaih nyei wuic se benx yiem Gaux^li. You know what happened when Mr. Lee stand up and confess that I really do not like Mr. Ken, and I want to ask for forgiveness? Yiem naaic ninh mbuo maaih nouz mienh nyei hnyouv camv gau, liuz wuov ninh mbuo mv gorngv cuotv. Maaih dauh nor ninh nyei fingx se heuc Li. Ninh ndau wuov nouz haic ndau wuov nyei ninh nyei jiu-baang mienh, heuc Kent. Liuz wuov Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, liuz naaic hnoi ninh nyiemc cuotv daaih. And because of that, everyone come together to forgive each other, to love each other. And Korea has the biggest revival. When I went to the seminary in California, we have so many Korean students. I thought this is a Korean seminary. Ndau wuov nyei fin-saeng mv duqv qangx gorngv muonc taux ninh nyei jauv-louc. Ndaangc ndau wuov nyei ninh mbuo maaih fingx jiex daaih nyei wuic yiem Janx-Gaux^li naaiv, gu'nyuoz naaic jiu-baang mienh, meih nouz yie, yie nouz meih, meih nzorng yie, yie nzorng meih, bieiv zeiv mienh gengh ndau wuov qiex jiez gau, zungv haih laanh buatc hmien laanh. Naaic hnoi Singx Lingh zorc njiec daaih zoux gong, yiem wuov dauh ndau wuov Mr. Lee, ninh ganh dorng jienv yietc zungv deix bieiv zeiv, sim zinx jienv nyanc nyanc nyei nyiemc cuotv daaih liuz aqv. Yiem naaic norm ziangh hoc liemh zeih sekv nzieqc nzengc yiem wuov gu'nyuoz liuz aqv. Aav dangh Singx Lingh yaac nqamv wuov dauh yaac nyiemc zuiz, wuov dauh yaac nyiemc zuiz, wuov dauh yaac nyiemc zuiz. Yiem naaic daaih ninh mbuo fingx daaih nyei wuic liemh zeih butv cuotv hiaangx gau liuz aqv. Maaih ndau wuov ninh mbuo Janx-Gaux^li nyei horqc saeng buangv lungh ndiev nzengc aqv. And a revival cannot happen if you do not have intercessory prayer. Fingx jiex daaih nyei wuic yaac maiv haih maaih benx cuotv. Cuotv liuz mbuo maaih wuonv nyei fai ndau wuov jienv nyei daux gaux mienh. And one of the biggest revivals, as if you read the church history, is Jonathan Edwards. He led the greatest revival in America, never happened before, in the 1970s. Ndau wuov nyei dongh jiex daaih se gorngv mbuo mingh doqc taux ninh mbuo gouv douh, yietc dauh dongh wuov bun Tin-Hungh longc ninh fingx ninh ganh aengx fingx mienh camv, fingx jiu-baang se yiem 1730 wuov hnyangx Jonathan And the American pastor Jonathan Edwards said this, "Prayer does not bring revival. Prayer is the revival." Amen. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv, daux gaux nyei waac maiv zeiz dorh ndau wuov mbuo maaih ndau wuov nyei fingx jiex daaih nyei wuic, mv baac daux gaux nyei jauv benx fingx jiex daaih nyei qaqv. And lastly, revival will not happen if you don't tithe to the church. And if the church is struggling with money financially, how can you have the revival then? Fingx jiex daaih nyei jauv yaac maiv haih benx cuotv se gorngv jiu-baang mienh maiv maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc. Hnangv naaic, ziepc zuoqv nyei fongc horc, maaih buangv dangv nyei fongc horc cingx daaih haih tengx jiu-baang maaih fingx jiex daaih. If you read 2 Chronicles chapter 31, after Hezekiah called a revival, and people would just come to give so much to food, they have to ask them to stop. "We have enough now." Can you imagine that, you know, your leader stand up here and, "Please, next week, no more offering because we have enough." That is a revival. Amen. Amen. I agree with that. Ndau wuov nyei, se gorngv mbuo mangc E^se^ken Hungh Diex, weic E^se^ken Hungh Diex ninh duqv fingx jiex ninh ganh nyei hnyouv daaih. Liuz ninh mbuox baeqc fingx, mbuox baeqc fingx oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Baeqc fingx gengh bienh ga'naaiv daaih weic zuqc norm ziangh hoc ninh mbuo maiv zinh maiv nyaanh, mv baac ninh mbuo bienh ninh mbuo nyei gaeng-zuangx, bienh ninh mbuo ga'naaiv daaih camv gau ndui-ndui nyei. Liuz aeqv, E^se^ken Hungh Diex siangx mbuox baeqc fingx gorngv, "Gaux aqv, dingh njiec aqv, ndau wuov mbuo gengh maiv dorngc an aqv." Liuz ninh fin-saeng gorngv taux, hnamv mangc gaax yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc nyei mienh, meih yaac fongc horc, yie yaac fongc horc, fongc horc gau maaih norm hnoi ndau wuov nyei jiu-baang mienh gox gorngv, "O, ndau wuov mbuo jiu-baang mienh mv norm leiz-baaix fai mingh norm leiz-baaix nor mv dungx gaengh fongc horc aqv oc. Mbuo maaih nyaanh ndau wuov gaux longc aqv fai maaih nyaanh camv haic aqv." Now, the sad thing is that after 120 odd years after Hezekiah, there's no more revival because God said, "I was looking again someone who stand at the gap, but I found none." So that is the church, the country of Judah gone downhill, and there is no more revival to us. Yiem He^se^ken Hungh Diex nyei seix zeiv jiex mingh 120 hnyangx nyei dorngx, liuz aeqv, mv maaih fingx jiex daaih aqv. Mv maaih fingx jiex daaih aqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv, "Hnangv naaic nor, yie oix lorz mangc gaax maaih haaix dauh haih gaamv duqv souv zuonx, souv yiem yietc norm zuonx se benx aqc nyei dorngx caux ndau wuov longx nyei dorngx souv yiem mbu'ndongx wuov." Liuz aeqv, Tin-Hungh mangc liuz yaac mv maaih haaix dauh dongh wuov horpc zuqc puix zuqc wuov dauh. So, how can we have a revival? Haaix nyungc hnangv naaic ndau wuov setv mueiz waac, mbuo hnangv haaix nor haih maaih fingx jiex daaih nyei jauv? Number one, we need to come to each other, to love each other. We confess our sin, we forgive each other. Da'yietv, mienh muoz-doic, mbuo daaih buangh doic. Liuz aeqv, meih nyiemc meih nyei zuiz bun yie, yie nyiemc yie nyei zuiz bun meih. Do we need to have a pastor to have a revival? No. We need you. You are the key person to start a revival right here. Aeqv, mbuo qiemx zuqc maaih buangv ziangh hoc nyei fin-saeng cingx daaih haih maaih fingx jiex daaih nyei jauv fai? Mv zeiz. Naaic ndau wuov nyei maaih fin-saeng yaac longx nyei, mv baac fingx jiex daaih nyei jauv se mv zeiz yiem yietc dauh fin-saeng, mv baac yiem mbuo mouz laanh mienh. Number two is let's center our life in the scripture. Let's read the Bible daily. I mean, that's not just saying in your word, but go do it. Read the Bible daily so that your life is central on the scripture. Da'nyeic, bun mbuo jiu-baang mienh, meih yaac ngorc Ging-Sou, yie yaac ngorc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou daaih benx mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx fei-fangv nyei jauv-louc. And then number three is center ourselves on the gospel, what Jesus Christ have done, what the New Testament have teaching us. Just make ourselves an example of following Jesus Christ. Da'faam se bun mbuo jangx taux kuv fienx. Kuv fienx nyei gong naaic haaix nyungc? Kuv fienx benx daaih weic haaix nyungc? Liuz bun mbuo Giduc mienh ei jienv kuv fienx nyei gong zoux, ei jienv Tin-Hungh paaiv bun mbuo Giduc mienh yiem horpc nyei maengc. A revival will start when we pray together. A revival will start when we give together. Fingx jiez daaih nyei jauv haih benx cuotv yiem dongh wuov mbuo maaih wuonv nyei daux gaux, maaih jienv jienv daux gaux, maaih daux gaux nyei qaqv camv nyei, liuz setv mueiz daaih bun mbuo gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv fongc horc, gengh fongc horc buangv dangv mingh nyungc. I cannot bring a revival made in California to Seattle. Hnangv naaic, yie mv haih zoux fingx, mv haih zorqv ndau wuov fingx jiez daaih nyei jauv yiem California daaih an naaiv fai zorqv naaiv yiem yie an wuov ndiev. A revival need to come from you. Fingx jiez daaih nyei jauv oix zuqc benx cuotv yiem mbuo gorqv-zeic. And so, the question to us is, are we ready to do all those five things? Waac naaic bun mbuo ih muonz, dongh mv deix biaa nyungc za'eix fin-saeng bun daaih naaiv, mbuo laengz zoux nyei fai? Mbuo mbenc ziangx zoux nyei fai? We can pray to God, God, give us a revival. Mbuo haih mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, bun fingx jiez daaih nyei jauv yie mbuo maah! And God say, let me see what you're doing with all those things that we require to have a revival. Se gorngv mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih dau mbuox mbuo gorngv, yie zuov mangc gaax dongh mv deix biaa nyungc za'eix, longx nyei za'eix naaiv, meih mbuo laengz zipv haaix nyungc mingh fai laengz zoux haaix nyungc. But I want to qualify one more thing. A revival is not like a method that if you follow those five things, you will have a revival. No, the revival need to come from your heart. Liuz yie oix mbuox mbuo gorngv, fingx jiez daaih nyei jauv naaiv, mv zeiz gorngv ei jienv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz zoux liuz aqv, mbuo ei jienv naaiv zoux, zoux fingx jiez daaih nyei jauv ziouc benx cuotv. Mv zeiz oc. I think Seattle, Fingx jiez daaih nyei jauv se benx cuotv yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc ndaangc, yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc. When we are in Oakland, when we are in Richmond, we know where to look for revival. It is in Seattle. Yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv yiem California saengv ninh yaac benx yietc dauh fin-saeng, ndau wuov zunh doz yaac njaaux, yaac ndau wuov tengx jienv dorh jiu-baang. So when you have a revival, Ninh gorngv se, we, ndau wuov haaix zanc ndau wuov nyei Oakland jiu-baang caux jienv Richmond jiu-baang oix buatc taux ndau wuov nyei bieiv zeiv nyei jauv, fingx jiez daaih nyei jauv, ninh mbuo huin daaih mangc Seattle jiu-baang. Horpc gorngv Mienh waac. Horpc gorngv Mienh waac oc. When you have a revival, I think Oakland and Richmond and Merced, they are going to have revival because you are the leader. Aqc duqv zipv norm mengh nyei, fin-saeng gorngv norm mengh haiz aqc duqv zipv bun mbuo nyei, mv baac oix bun mbuo buatc norm fangx zeiv gorngv, se gorngv fingx jiez daaih nyei jauv benx cuotv yiem Seattle nor, Richmond nyei yaac haih mangc daaih, yaac ndau wuov nyei Oakland nyei yaac haih mangc zuotc nyungc, wuov ndiev Merced nyei yaac haih mangc zuotc nyungc. Okay, let's pray. Mbuo ganh hnyouv daux gaux. Father God, we thank you for the message tonight, that the revival does not come from outside. Revival come from inside. It's inside our heart. It's in our desire. We just like Moses. We want to see your face, God. And God say, okay, you are the person who stand in the gap, and I will let my glory pass by you. And that, God, you will begin to bless this church, and that the church in Seattle is going to be revitalized and become an example for all the Mien churches to follow. Father, we ask that, Lord, you continue to bless this church, the leaders and the members, and everything that we do will bring glory to you. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you. Thank you, brother. I have brought some book, as you know, that how I become an author, actually almost by accident. And I have some painting. Because on internet now, they have a lot of competition. I submit my art. I become one of the top 10 painter in the world. One of the top 10. I mean, you're talking about the whole world. So therefore, people begin to like my painting. Let me tell you one more thing. Van Gogh, you know who is Van Gogh, right? The painter. When he want to sell his painting, $85 per piece, nobody buy it. But after he died, it sell $85 million. So you better buy my painting and wait until I die. No, I'm just kidding with you. Just enjoy the painting. All right, we'll see you tomorrow, right? We're gonna have a great message tomorrow. Yes. Thank you. Yes. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Mienh muoz-doic, fin-saeng ndau wuov gorngv daaih nyei jauv-louc gengh zien haic. Siou jienv mv duqv gaengh, mv duqv gaengh ndau wuov nyei, mv duqv gaengh guon mv deix biaa norm za'eix. Yie oix div jiu-baang mienh gox mbuox mbuo gorngv, mbuo jiu-baang gengh ngorc, ngorc yaac nqaatv fingx jiex daaih nyei jauv, fingx jiex daaih nyei wuic bun taux mbuo jiu-baang. Liuz aeqv, Yauh Mengh fin-saeng